Қазы дүйнедегі 100 мықты колбаса рейтингіне керді. Бұл тезме тесте Атлас электрондық энциклопедиясы тарауынан түзілген. Дүйненің бұл мұртшынан келген тамақтар, сосындықтар жана ингредиенттер туралы малыматтарды қамтыған ел аралық гастрономиял гидте Қазақтың салтты жылқы етінен жасалған колбасасы 81-ші орынды иеледі. Жоғырыда Германияның Бокфорд сардельдері, төменде швед Принскорф колбасалар жайғашты. Рейтингте 1-ші орынды португалиялық колбаса Алера иеледі. Белгілі кетсе, Қазақстан Борбор Азия жана КМШ өлкөлерінің тамақтары дүйнедегі 100 мықты колбасаның тезмесі Гирген жападан жалғыз өлкө. Айта кетсек, тезме сайт колдонуучуларынын рейтингинин негизинде түзүлдү. Белгилей кетсек, платформа дүйнө элдеринин кулинардык мурастарын жайылтуу максатында түзүлгөн.